Урыстәыла аҳҭнықалақь жәлар рынхамҩатә аалыҵқәа рцәыргақәҵаҿы иаатит «Ахьтәы ҭагалан» захьӡу 20-тәи аграаглыхратә форум. Ари жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа аусура бжьынтәуп Аԥсны аҽаланархәуеижьҭеи. Сынтәа ацәыргақәҵа аҭааҩцәа ирыдгалахоит аҭыԥантәи амилаҭтә еилахәырақәа 22 раалыҵ. Хкы рацәала аԥсуа ҩқәа, аӡы-хаақәа, ашәыр-қалмыжьқәа уҳәа ирацәоуп 20-тәи аграаглыхратә форум аҿы Аԥсны ахьӡала ицәыргақәҵоу аалыҵ хкқәа. Сынтәа еиҳарак ҳгәыӷрақәа зегь здаҳҳәало аԥсуа ҩқәа роуп ҳәа азгәарҭоит амилаҭтә цәыргақәҵа аиҿкааҩцәа. Участие наше в этом году достаточно масштабное. Хочу сказать, что по сравнению с прошлым годом, когда 14 компаний представили свою продукцию, сегодня 22 наших производителя здесь на нашем стенде. Линейка производственная, она удлинилась, ну, не побоюсь этого слова, во много раз. Хочу сказать, что 24 абхазских бренда будут номинироваться сейчас на награды. И я думаю, что, хочу надеяться, что наше качество высокое, экологическая чистота нашей продукции останутся неизменными, и продукция наша будет оценена по достоинству. «Ахьтәы ҭагалан» Урыстәыла иреиҳаӡоу форумуп. Иара еиднакылоит иҭышәынтәалахьоу ажәытә традициақәа реиԥш, есааира аамҭа иаҳзаанаго аҿыцрақәагьы. Аиубилеитә аграаглыхратә форум аартуа Урыстәыла аиҳабыра рхада Дмитри Медведев иазгәеиҭеит ари афорум есышықәса имаҷымкәа аҿыц цәырҵрақәа шаланагало. За 6 лет из федерального бюджета мы направили в аграрно-промышленный комплекс 1 триллион 200 миллиардов рублей. Это, конечно, беспрецедентная сумма поддержки, которую никогда сельское хозяйство не получало. Ацәыргақәҵа «Ахьтәы ҭагалан» иалахәуп 16 ҳәынҭқарреи Урыстәылатәи арегионқәа 46 рҟынтәи 1500 инарзынаԥшуа хеилакқәеи. Ҳара ҳтәыла ари афорум алахәра алыршахеит Жәларбжьаратәи акультура усутә центри Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнакреи рыбзоурала. Абри ааԥхьара ҳазҭо абра, ари нас жәларбжьаратәи цәыргақәҵоуп, ирацәаны аҳәынҭқаррақәа алахәуп. Ҳара ҳзыҳәан ари краҵанакуеит, ҳарбоит, ҳраҳауеит, иахәаԥшуеит, иааины иҳадҵаалоит, уажәы аԥсыӡ лыхқәа сынтәа иқәгылаӡам, избанзар урҭ есышықәса иаацыԥхьаӡа аиааира ргон, уи аҟынтә сынтәа рҽаладмырхәӡеит. Аха иҳадҵаалоит, иҟоума, иалахәума ҳәа, аҿлымҳара ду амоуп. Зегь раԥхьа иргыланы ари ацәыргақәҵа хықәкы хадас иамоуп атәылақәа раалыҵ аӡыргара. Убри аан амилаҭтә культуратә хаҿра аиқәырхара, аҳәаанырцә аӡыргара ирыҵаркуа азҵаатәқәа хшыҩзышьҭра рыҭоуп. Нисфа Арышԥҳа, Саида Гәхаа, ҷыдала Москвантә аԥсуа телехәаԥшразы.